Maintenant que la chaleur est l'autre nom de la tristesse, et que le monde entre à la fin dans la gueule de la lumière, il nous faut l'entendre et l'aimer, comme un fleuve de matière que le soleil de flamme dévore grain à grain. Malgré la mort, l'aimer comme l'ancienne paix sur les mers, où voguaient en silence, peignant sur le soir, des embarcations de pêcheurs tranquilles. Il nous faut le penser comme l'accident du jour, comme fin et beauté que rien ne peut retenir dans la prise de pitance où vont les flammes et les hommes, ombres et éboulis indistinctement. Je regarde ce que sont mes frères, et de part et d'autre de mes plaies, je vois des bribes de conscience produites comme des hasards, inaptes à statuer sur la vie ni sur la mort, ni le préférable, ni l'indifférent, inaptes à savoir ce qui enfin rend libre de l'écrasement de midi ou de l'apaisement du soir. Il y a à contempler partout dans nos labyrinthes collectifs des matériaux et détritus dont le dénombrement serait perpétuité, nous tiendrait lieu de mythes et de métaphores nourricières, ou un remugle de ruelles et d'une invisible puissance. Il y a dans nos ordures tous les voyages de l'homme, tous ceux que nous n'avons pas faits, que nous ne ferons plus à présent que se referme la gueule du temps. Sur d'autres bords du monde, d'autres hommes luttent éperdument pour des prolongements de vie, au point d'être noircis par ce qui mord la terre, porte atteinte à la plénitude de ce qu'autrement serait leur sang et la fleur de leur pensée. Je me tiens avec dévotion dans la puanteur du combat, et je sais avec quelle force il fuirait s'il y avait une voie, hors de l'éventrement de vivre. Nous fuirions tous, mais nous ne fuirons pas, car l'heure est faite et la chair revient à ce qu'elle était. La chair tend vers elle-même, sans que nulle beauté ne soit empêchée, qui se nourrit de tout comme la gueule du temps.